El Ministerio de Educación ordenó la suspensión de docencia en los territorios en los que las lluvias han provocado inundaciones en planteles escolares. Además, instruyó a los directores regionales y distritales a tomar medidas para evitar que las lluvias provoquen inundaciones en los centros educativos. El MINER pidió que sean limpiados los techos, drenajes pluviales y planteles escolares ante el nivel de lluvia anunciados por el COE. También ordenó que se tapen los recipientes con agua, se recoja la basura acumulada y residuos sólidos en patios y áreas al aire libre.